rwnai. Tripura hao tisanai. Chini stipend ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chini stipend ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. TSF ni hojolai. Tripura hao tisanai. TSF ni hojolai. Tripura hao tisanai. Chini stipend no ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chini stipend ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Aro chwng student rok bai kok salaimani, haikhe no borok jekhe phano this month ni bisingo stipend nango, mane jekhe phano stipend ma rwnai hinwi je sanmani, a demand no twi no chwng director chwngno ringhorkha, ja director bai chwng kok salaikha, director chwngno kok rwkha this month bisingo no bo jekhe phano pai rwnai hinwi bo chwngno kok rwkha, omo teisa detail khe sai khna nang ta college committee ni president no kisa jora rwgani do. Bo tarigo nokno complete khe stipend rwnai hinwi. Bo to sakha, 30 tarik ni bisingo no bo try khainai hinwi, hinkhe media bwskango sajani rok nugwi manai bwskango, hinkhe tei bo je bad baki tongmani no daiti no hari rwnai sajak, borok bo chaitok tongwi sai tongo tabuk jora. To 90% to wngkha tei 10% tongkho ahai, ahai ta. Nok tini 3000 something tongkho ta. Nokni o choba rosai pai sinai norok am hai de. Tini ni jora twi khe kok kothok khaba chwng tini khe thanglai sinai. Kintu tei waisa phuru aphuru 30 tarik ni bising ya khe chwng aphuru tei kotor khe phainai.